Ar éso tonzimor boyos sóna 40-50 bosór óiye. Islami Mahazor boyos sóna hoto bosór óiye. Endilla oinno oinno tonzimor boyos sóna hoto bosór óiye. Ín beggún dada tonzim, nati tonzim óiye de ar asá. Nati tonzim óiye de ar asá, dadar din céc. Dada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Brother Group or imandar muttaki hazrat ól, alhamdulillah. Rohingyar bútore masha Allah ogona tonzim. Rohingyar tadad 40-50 lak. Tonzim asé de beci, biyagunor nozoriyat ek dhoilla zalem, Buddhist government zalem, itare target gora foribo ba tattún hók lowa foribo. Nozoriyat ek dhoillai prai. Ehón tara e tonzimat zin asún biyagunor nozoriyat ek dhoilla ónor baade diyo tara nozuwan bák gore. Hondilla? Hóde añí beça, tui no. Tui beça, uite te beça. Ite beça ni, arek tonzimor un te beça bole. Ehón endilla tonzim hodún anik asé? Bohú asé. Ei tonzim biyagunor matá háraf. Illa ARSA sára. Ki ARSA math moidan dohól goijjé. ARSA koumor dilore zitai loiyé. ARSA ek saide tók, Allar woli ólor jamaat. Ehón baki tonzim zun asé, une beçagiri goríbolla, beçagiri bout bosór dóri goijjé. Ar éso tonzimor boyos sóna 40-50 bosór óiye. Islami Mahazor boyos sóna hoto bosór óiye. Endilla oinno oinno tonzimor boyos sóna hoto bosór óiye. Ín beggún dada tonzim, nati tonzim óiye de ar asá. Nati tonzim óiye de ar asá, dadar din céc. Dadar din céc. Nola, nola assabai hái no fare. Doro añddi assabai hái no fare. Dadar dat uddú nai. Ei dada tonzimor dadagiri zune goijjil, e dada ólor halot ek dhoilla. Nozuwan bák gora gori. Nozuwan ká bák gore? Beça kuwala de. Uitare te beça hoiyére te beça kuwala de. Ín uggúa uggúa bonor nai. Foicá ola bák gore tara. Hán fokothot foicá lore sorer. Ki age uite hái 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 ini gori aiccé de. Suri gori aiccé de. Ere edún tonzim ká baijjé. Aró zo tonzim ibar karone ya. Ibar karone ká baittó, ibar moidde 10 zon, fañs zon, 20 zon zin accíl, 200 zon, 500 zon, 1000 zon, 2000 zon, 5000 zon zun accíl, ine itarar boro óle Daktor Yunus tara ki ki goijjil, in beggín dekkíl, suri hái ini keng keng gori goijjil, hottú hodún tiañ har fokothottu maijjil. Afosor an bononor karone hodin goille to foicá fa buli hoi bidecot sanda goijjil. Itara sanda gora gori zonmo dil de. Koumore maramari gora zonmo dil de. Bairas zonmo dil de. Ei bairas kensar tonzim zara goijjil, itara beça kuwala ar ekzonore hóde te beça. Otoso nati salak ói giyói. Nati tonzim honnú ARSA, dada tonzim tara. Dada tonzimor muntu nati ai salak ói giyói, natir lot no far, dada hódde háiya sus, beça zikká za biza laçi libo zikká, tara hóde nozuwan bák gore bar. Te hodún beça tuli diye Ruáingga, tui te hodún beça tuli diye Ruáingga, goródde kun hoittá nam bazar de ARSAr fiçor uore ken laiggé? Ei! Ín biyagin sai dekki de bottún boi táiyore tuáñrar hal ar tuáñrar obosta. Ar tara foicá ola kissú bák gore, ar bidecor zominor moidde sanda fán kalekcon goríbolla, uite fán kalekcon goijjil, tara tonzim uggúattún dhekka bair gorí diye, ba dhekka zette bair gorí diye, zemon Modi Yunus. Nobi Sinna dhahaitore te, dhahaitore te manúic hodún tiya gora diye, nuwa gorí ar dhahati gorabar, Ruáingga kempot kun hoitta gorabar, te uggúa beça ói giye, te uggúa tonzimor malik. Kuwar dekki aró tonzimor moidde hái ini ar suri goronor karone, han sai dóri, laitte bair gorí diye, laitte zette bair gorí diye, ehón ite uggúa tonzim gora cúru gorí diye. E aró su tonzim ibar to ek házar thil faikké de. Ei, mani dhahaitor uggúa astanar moto ói giyói. Ibar dhahaitor uggúa fektorir moto ói giyói, sur dhahaitor fektorir moto ói giyói, tonzim gora gorir uggúa fektorir moto ói giyói goi. Ei fektorittún zoto sur dhahait bairo, tara baire bade Ruáinggar nozuwan hozon tane, suri dhahati gore, arek zagattú sanda gore, nizor háini ar suri gore, fet bore, ar fokot bore. Ei sob dhahait ól. Un biyagun abar sadde nati tonzim dóngco goríbolla. Honna Allar woli ólor jamaat, buzurg ólor jamaat, jamaat sahabar micon ARSAre dóngco goríbolla. Sombob? Osombob. Kiya? Dada tara ki ki goijjil? In biyagin cíki felaiye nati. Dada Hottó sudde, baf hotó sudde, sasa hotó sudde, ín biyagín buzí félaiyé. RSO tonzim zodi dada tonzim ó, ARSAr, ARSA zodi nati tonzim ó, oinno oinno tonzim ó sasa tonzim. Ei sasa tonzim óle keén keén gorí dhaháti goré dé, keén keén gorí batfari beimani goré dé, ar dada tonzime keén gorí suri goré dé, batfari goré dé, ín biyagín nati tonzime cíki félaiyé. Ehótolla sudda háitor bát bondo ói giyói, ehótolla nati tonzim dóngco goríbolla, Jamaate Sahabar micon dóngco goríbolla, batfar biyagún ek zagat óiye ocómbob. ARSA ibá Allar fokkóttun gaibi modot ar nusrot Ruáingga koumolla, ibá fainal kéla, ARSAr matá háte Arkan State azad óibo, incáallah, summa incáallah.